Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauziyanın patriotu hem dä cümnä aktivisti Mihail Vlah. Zaman hayır olsun sizä, Mihail Petroviç. Çok saa olun, kablettiniz bizim teklifimizi, geldiniz büün, katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına. Zaman hayır olsun, Polina Dmitrievna. Hepsini selämneerim, saygılı siiredicilär. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, avtonomiyanın yaşayannarı hem musaafirleri, hem Mihail Petroviç, büünkü kolverimizdä laf gidecek Gagauz Erin kurucuların birisi için, rametli Stepan Mihayloviç Topal için. Bu yılın sentäbrinin 28-indä, yarın, cumartesi günü, tamannanacek altı yıl, nasıl gagauz lideri geçindi, ama onun yaptıkları yaşêêrlar büünkü günnerdä, hem angıları hiç yok nasıl unudulsunnar. Stepan Topal, gagauz vatandaşı, angısının hatırınnan bizim oldu avtonomiyamız. Mihail Petroviç, şindän sora geçti altı yıl, vakıt diil ani hızlı geçer, ama uçêr. Stepan Topalın geçinmesi oldu bir büük kayıplık diil sade Gagauziya, ama hepsi türk halklarına da. Siz diil bir yıl dostunuz Stepan Mihayloviçtän, çok işlerä o üüretti sizi, var nasıl sölemää, ani dooruttu sizi o yola, angısından o gitti diil bir yıl. Nesoy duygular sizi büün kaplêêrlar altı yıldan sora, nasıl bizim aramızda yok Gagauziyanın bobası Stepan Topal? Siz sölärdiniz da bän duygulanardım. Çünkü halizdän bizim boba. Te nicä türklerdä var Atatürk, ani korudu halkı, ani kurudu o zaman devleti Türkiyedä. Atatürk büün dä onca yıl geçindi, ama gençlär dä hep bir sayêrlar onunca, ani yıl koydu bir taşçazı, ani Türkiye, bütün türk devlet, türk dünnä olsun bölä kaavi. Bizdä aynı var bölä o Stepan Topal. O kendi cancazını koydu, bütün veatsa, bütün yaşamak kendi halkına deyni. O kendi dostlarlan, kendi yardımcılarlan kurudu bizä Gagauziyayı. Bän sizä söleerim, ani çok duygulanêrım, nezaman laf gider onun için. Çünkü bölä adam büünkü gün bän başka görmedim. Te bän isteerim bakmaa orada, burada, ama bän sizä söleerim, ölä bir yavaştı, ölä bir akıllıydı, ölä bir arifti bir adam, seslärdi seni. Sölärdi, burada diil dooru yapêrsın, lääzım te bölä yapasın. Halizdän siz dooru sölediniz, Polina Dmitrievna. Onca yıl biz barabardık. Mihail Kendigelän, Leonid Födoroviç, başka çocuklar, patriotlar, kim durardı pişin başında, kim kurardı ozaman Gagauziyayı, gagauz avtonomiya, ani büünkü gün bizdä var. Ozaman onnar bilmärdilär, nicä geçecek hepsi, yaşayaceklar mı onnar, kim kaybelecek mi birisi, ama tölä bilersiniz, nicä inän kulandan geçirdilär halkı da, yaptılar bizä bu küçük bir devletçi, ani bütün dünnedä, ales türk dünnedä bilsinnär, ani gagauz tamgası var burada, bu ülkedä, Evropanın tarafında, te bu meralarda var bizim türk oguz damgacı, gök oguz damgacı. Da Stepan Topal, bizim ilk cumhuriyet başkanı, o çok, çok, çok iş, çok kuvet, çok fikir koydu buna deyni biz büün burada GRT kanalda bir televizion bütün dünnedä, ani çalışêr ana dildä, biz burada konuşalım bunun için, bizim boba için, Stepan Topal için. Stepan Topal Gagauziyanın istoriyasında bir anılmış adam, angısı kendi yaptıklarınnan bildirtti diil sadecä kendisini, ama bütünnä dünnedä gagauzları. Stepan Mihayloviç koydu çok kuvet, ki çözmää gagauz soruşunu hem kurmaa deyni avtonomiyamızı. 80-inci yılların bitkisindä, 90-ıncı yılların çeketmesindä o pay aldı en kötü olaylarda, angıları başaraladılar gagauz avtonomiyanın kurulmasınnan. O zamannar gagauz halkına pek lääzımdı önderici, angısı lääzımdı yardım etsin, ki kendi vatandaşlarına. Da o bulundu. Bulundu gagauz, angısı bişeydän hem kimseydän korkmazdı. Diil bir sıra Stepan Topal katıldı Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın yayınnarına. Teklif ederim, siiredelim hem sesleyelim, nasıl Gagauz Yerin lideri kaldı bizim uzmannarın akıllarında. Pek gücenikim, ani Stepan Mihayloviç yok bizim aramızda büünkü gün. Herbir halkın var kendi lideri. Stepan Mihayloviç Topal gagauz halkın lideri. Çok önemli, ani bizim var bölä bir insanımız, angısı gösterdi bütün halka, ani lääzım yaşamaa birliktä. O bir açık, canlı insandı. Bän küçüktüm, sık görärdim onu kasabada, açan o gezärdi, yaşayannarlan lafedärdi, annadardı önemli işleri. O zamandan da tutarım onu aklımda. Da pek sevinerim, ani bizdä var bölä bir kolaylık büünkü gün göstermää insannara onu, onun laflarını açıklamaa. Bu insan durardı bizim istoriyamızın en önemli erdä. Çok önemli, ki bizim evlatboylarımız, bizim uşaklarımız bilsinnär bu insannarı. Bu onnara deyni bir gözäl örnek, bir önemli örnek. Ko bizim halkımızda herzaman olsun saygı Stepan Mihayloviçä, hem onun işi sadecä ilerlesin. Ko herbir insan tutsun onu aklısında, hem annasın, ani bu insan pek girgindi. O çok iş yaptı, ki bizim avtonomiyamız olsun, ki bizim halkımız ilerlesin. İsteerim adamaa onun en yakın insannarı yaşasınnar saalıkta, herzaman sade iilik olsun onun ayledä. Hem dä isteerim nışannamaa, ani Stepan Mihayloviçin yıldızı büünkü gündä ışılêr. O gösterer bizim halkımıza yolu, nereyi gitmää ileri dooru. В нашей семье имя Степана Михайловича Топал, так же, как и имя Михаила Васильевича Кендигеляна, это два человека, благодаря которым мы сейчас можем сказать спасибо тому, что у нас есть гагаузская автономия, их характеру, их, вы знаете, я бы, наверное, сказала, героизму, потому что это действительно так. Степан Михайлович Топал в тот момент был одним из гагаузов, которые не боялись, шли напролом, отстаивали права и свободы гагаузского народа. Это люди для меня пример. Пример жизненных путей решения многих вопросов, которые решались, можно сказать, мирно, которые решались на тот момент. Они не боялись, несли за всё ответственность. К сожалению, сейчас среди нас, гагаузов, не так много таких людей, которые настолько патриотично бы относились к каждому элементу гагаузской культуры, гагаузской идентичности и к самой Гагаузии в целом. Я вспоминаю его только тепло, только с большой любовью и с самой большой благодарностью, которая может быть у того поколения, которое выросло в тот момент, когда эти два руководителя были во главе нашей гагаузской автономии. И кроме слов благодарности, конечно, я сожалею, что очень рано закончил он свой земной путь у нас на земле, у нас в Гагаузии. Я думаю, что был бы он жив на данный момент, ситуация была бы абсолютно другой. Stepan Topal sayılêr «По зову предков» kiyadın avtoru, angısı adalı avtonomiyanın kalkınması için. İsteerim çizgilemää, ani Gagauziyanın Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırmak merkezin uzmannarı pek esaba alêrlar Gagauz Yerin öndercisinin Stepan Topalın çalışmasını avtonomiyanın giriştirilmesindä. Bu yıl sentäbrinin 4-ündä Gagauziyanın resim galereyasında geçti eni kiyadın prezentaţiyası «Жить ради своего народа» adında, angısı adalı Gagauz Yerin politik adamına Stepan Topalın 85-inci yıldönümünä, angısı yazıldı hem tiparlandı bilim aaraştırmak merkezin uzmannarınnan. Unikal bir kiyat gagauzların lideri için, Stepan Mihayloviç Topal için. Bu söleer onu, ani Stepan Topalın yaptıkları hiç bir zaman unudulmaz. Bileriz, ani siz dä bulundunuz, Mihail Petroviç, bu prezentaţiyada. Var nasıl birkaç laf kendiniz dä söleyäsiniz bizim bobamız için, Stepan Topal için. Elbetki, bän oradaydım, bana verdilär orada laf. Bän baktım kiyadı, çok kaavi bir kiyat. Herbir şkolada, herbir yaslada, herbir ukolda herbir bibliotekada bizdä lääzım olsun bölä kiyatlar, bölä anılmış adamnar için. Da bän sanêrım, ani orada bu kiyatta ne toplu, ne topladı bizim bilim merkezi, o verecek taa çok yıllara kuvet bizim genç patriotlara, ani gitsinnär bu yoldan, ani ayırdı Stepan Topal kendi dostlarlan 80-ci, 90-cı yıllarda, açan söledilär: Gagauziya var, Gagauziya olacek, da ana dilimiz var, ana dilimizi koruyacez. Stepan Mihayloviç Topal durdu Gagauz Yerin Üüsek Nasaatın başında, ondan sora baamsız hem demokratik seçimnerin yardımınnan Gagauz Yerin öndercisi ayırıldı. То я скажу, что я рад тому, что судьба меня, значит, так привела вместе с моими товарищами, вместе с нашим народом к итогу, к который мы пришли 23 декабря 94-го года. Вот это меня радует. Bakmadan ona, ani 1990-cı yıllarda Stepan Topala, onun aylesinä hem dä vatandaşlarına korkunçlu vakıttı, hep okadar o dik gidärdi koyulmuş davayı çözmää. Stepan Mihayloviçin yoktu vakıdı düşünmää, neyä var nasıl o iş getirsin. Sade ileri gidärdi, geeri bakmaa vakıdı yoktu. O insannan barabardı, yayan gezärdi, insannarın aralarındaydı, lafedärdi onnarlan, sorardı problemalar için da kuvedinä görä çözärdi onnarı. Mihail Petroviç, siz dä diil bir sıra buluştunuz, lafettiniz bu käämil, derin fikirli, esaplı insannan. Geçti artık 6 yıl. Ne kaldı aklınızda o buluşmaklardan? Söleseniz, ne sizä Stepan Mihayloviç annattı nicä genç patrioda? Bän sizä isteerim annatmaa, ani pek çok gün, pek çok saat biz onunnan barabar geçirdik. Halizdän taa biz gezärdik onunnan barabar. Te nicä siz şindi annattınız. Halizdän gergin dä, yavaştı, bir uygundu bir adam. Da fikirliydi çok. Onu açan seslärdin, därdin, ya bak, oraya var mı bölä fikir, bak, tölä, ama bakêrsın onun üstünä. Ölä bir adam, hiç sölämeycän, bir kerä uşaklara sorduydular universitettän, açan geçärdi Stepan Mihayloviç. Da sorardılar, kim bu adam? Gençlär tanımadılar. Deerlär, ya gidi geçer bir däducuk bir adam. Yo, bizim cumhuriyet başkanıydı. O, ya bak oraya. Stepan Topalın fikiri büünkü gündä yardımcı olêr bizim bütün Gagauziya hem bütün halkımıza. Onun için bän ne isteerim sölemää? 6 yıl geçti. 6 yıl geçti. Çok üzülersin, gezersin ona mezara. Barabar sizinnän gittik şindi 19-una avgustun, bir erdeydik sizinnän, Polina Dmitrievna. Bölä bän giderim daima orayı, çünkü isteersin onunnan konuşmaa birazçık, birazçık getirtmää aklına onun fikirleri, a nicä o şindi yapaceydı. Şindi çünkü biz dä zor durumda bulunêrız. Gagauziyada, Moldovada zor durumda bulunêr. Da onun için bölä anılmış, bölä zengin fikirlän adamnar, onnar hep okadar sän düşünersin, a nicä onnar gideceydilär bu pıtikadan, bu yoldan. Çünkü senin ardına halk bakêr. Nicä sän yapacan, ölä halk ta bakacek yapmaa. Onun için 6 yıldan sora bän isteerim sölemää, ani biz kaybettik büük bir, ölä bir zenginnik, sansın ölä bir büük fidan, neredä biz var nicä herbir saklanmaa güneştän. Ölä bir büük arka, neredän var nicä kurtulmaa bir büük buluttan, bir büük toludan, bir büük yaamurdan. Te ölä bän isteerim sizä sölemää, filosof gibi gagauzça deyni, duygulansın herbir gagauz, kim bizi sizinnän siiredecek, Polina Dmitrievna. Erli yaşıydı gagauz lideri Stepan Mihayloviç Topal. Büünkü gün durum bölä mi olaceydı avtonomiyamızda? Siz bilersiniz, zor sölemää bu, sizin sözünä vermää lafı, ama hep okadar bän düşünerim, biraz taa islää olaceydı. Çünkü o bizim boba gibi. Şindi büün, şükür Allaha, Mihail Kendigilän saa, bän dün bitki kerä gittim ona. Var bizim başka patriotlar, Leonid Födoroviç, Mihail İvanıç, Çadırdan İlya Vasilyeviç, şindi geldi, buluştuk sizinnän barabar, şindi meydanda. Ama hep o kadar, bilersiniz, o da nicä bir boba, o toplardı hepsi liderleri yanında. Da bizim aramızda vardı kimärkerä kavgalar, o hep o kadar süündürärdi onnarı. O toplardı bizi. A, cenabine, bak orayı, o te onun lafıcazı. Ya, davay sesirgenciz sana da, ama sän burada pek-pek kaldırma sesini, deer. Biz seni pek islää işideriz. O, sän çekedärdin taa yavaş sesini kaldırmamaa, başkası da, da biz gelärdik bir soruşa, ani sorucum onu götürärdik barabar. O halizdän bölä bir politikti, ani bak o Kişinövlan da nicä konuşardı. O hiç korkmardı onnardan. Ama sölärdi onnara, bakınız burayı. O herzaman sölärdi Ştefan Çalmar için, herzaman sölärdi moldovannar için. Unutmayın sizin adetleri, unutmayın, ani siz moldovansınız. O komşularda var kendi devlet, brakın rumunnarı raat. Biz burada gagauzlar, moldovannar, bulgarlar, onca yıl barabar yaşadık da lääzım yaşamaa. Gidin mezarlara, bakın, kaç yıl orada gömeriz bizim anaları, bobaları. Siz söleersiniz, ani biz burada, bu diil bizim topraam, bu diil bizim erimiz. Onun için Stepan Topal, o halizdän bir büük liderdi. Onun adına lääzım koymaa yolları, lääzım açmaa okulları, lääzım yapmaa büük pamitnikleri da herbir uşak, herbir yaslada, herbir okulda lääzım bilsinnär, ne zorluklan Topal, Dobrov, Kendigilän, başka çocuklar yaptılar bu devleti, korudular bu gagauz ana dilimizi, hem yaptılar bu avtonomiyayı. Saa olunuz, Mihail Petroviç, ani bölä derindän annattınız, ama programamız kalêr pek az vakıdı taa başarılınca da isteerim taa bir şeylär sizä sormaa. 1980-ci yılların bitkisindä, 1990-cı yılların çeketmesindä gagauzlar birliktäydilär. Çok insannar, bu sırada gagauz halkın temsilcileri dä koydular bütünnä kendi kuvetlerini, var nasıl sölemää, cannarını gagauz eri için, angısı kuruldu neetlän korumaa deyni gagauz halkını, kulturayı, dedelerin adetlerini bilmää deyni halizdän bizim gagauzların istoriyasını. Biraz taa sora siz dä, Mihail Petroviç, çekettiniz aktiv katılmaa avtonomiyanın yaşamasına. Büünkü günnerdä kalmêêrsınız bir tarafta. Siz gidersiniz raametli Stepan Topalın izlerindän büünkü günnär. Bu yıl oldu 20 yıl. Tutêrım aklımda, gençtim. 2004-tän çeketti benim ilk adımnar. Ama 2009-da bän halizdän annadım, ani o pötikayı, ani ayırdı Stepan Topal hem onun yardımcılar, onun dostlar, o pötika hem dooru, bän ayırdım onu kendimä deyni. Da siz bilersiniz, çok kimärkerä insan annamêêr, ama bu zor bir yol. Onu zor gitmää bölä, ani kalasın adam, ani savaşasın yardımcı olmaa hepsinä, kim sendän bekleer o yardımı, hem kalasın ayleylän dä, çünkü Stepan Topal da çok vakıt ayleyä, nicä deerlär, yoktu vakıt onunnan olmaa barabar, çünkü o yapardı halkının işleri. Bän deerim saa ol Stepan Topala, bän deerim saa ol onun analara, bobalara, bän deerim saa ol gagauz halkı, ani duudurttu bölä bir çocuk, bölä bir adam, bölä bir girgin adam, nicä Stepan Topal, bizim Stepan bey. Çünkü Allah duudurttu bölä bir kaavi bir gagauz, ani bütün türk dünnä biler onu. O, taa bir dakika, 1916 yılın dönümündä o Türkiyedä kabletti, ani ilk adam bütün türk dünnedä o oldu, Stepan Topal. Ona söledilär türk halklar: saa ol, Topal bey, ani sän durdun pişin başında da söledin, bana patlatmaa var nasıl, ama benim halkımı brakın raat. Bu bak ne kaavi bu laflar türk dünnedän geldi. Onun için saa ol, Polina Dmitrievna, isteerim sizä sölemää, isteerim bizim vatandaşlara sölemää, beenin ana dilinizi, üürenin, kim pişin başında durardı. Çünkü istoriyayı savaşêrlar diiştirmää, yazmaa hendän, ama biz lääzım bilmää, ani pişin başında durardı Stepan Topal hem onun dostlar. İsteerim çizgilemää, saygılı siiredicilär hem musaafirlär, ani Mihail Petroviç Vlah, o insan, o kişi, angısı bitki günnerädän durdu Stepan Mihayloviçlän, Topallan, açan yatalaktı da bizim gagauz liderimiz dä. Büünkü günnerdä o sıkı tutêr baalantıları onun eşinnän Raisa İvanovnaylan hem dä onun oolunnan Vladimir Stepanoviçlän hem kızınnan. Artık bir şey taa sölediniz, ani tanımamışlar uşaklar, kimdi bizim gagauz başımız deyecez. Siz bilersiniz, büünkü günnerdä biz karşı geleriz okullarda da, uşaklar bilmeerlär, kim o gagauz erin başında durdu. Pek çok okullarda altıncı, edinci klaslarda gezdik, kendim gittim. Beni bu pek dalgalandırêr. Neçinki bizim uşaklarımız halizdän lääzım bilsinnär bizim gagauz istoriyamızı. Bir dakika veräsiniz, söleyecäm sizä. Bu yıldan, sentäbrın ilk gündän da şindi bütün yılına biz obrazovaniyanın başından Natalya Kristevnalan hem patriotların başından Pötr İliç Buzacıylan, yardımcısı Stepan Mihayloviçin dä, o şindi bizim patriotların pişin başında durêr. Da oldu bizdä karar obrazovaniyanın başından hem Pötr İliçinnän. Ani biz şindi hepsi patriotlar, kim kurdu bizä avtonomiya, Gagauziya, çekedeceklär da uje gezerlär herbir şkolada annadaceklar, nicä oldu Gagauziya, kim durardı pişin başında, herbir küülerdä, herbir kasabada bizdä var, şükür Allaha, taa patriotlar. Çok adam barabar Stepan Mihayloviçlän kaybeldilär uje. Allah aldı onnarı yanına. Biz bileriz, herbir küüdän kaç patriot gitti. Biz bileriz, herbir küüdän kaç patriot durardılar pişin başında. Onun için te bu işleri biz şindi isteeriz vermää gençlerä, çünkü bän çok beenerim Türkiyeyi. Orada kaldırêrlar, bilerlär, kim o Atatürk, bilerlär, kim Türkiye yaptı, çekederlär marşından, türk marşından, bayracıı hep bir üüsek tutêrlar, nicä bizim marşında yazêr: "Bayraanı üüsek kaldır, sän benim paalı halkım." Bölecä o lääzım olsun da, bän sanêrım, ani bizdä, gagauzlarda, var bir büük ürek, var umudum, ani Stepan Topal hem onun dostları yaptılar bölä, ani bir boyu sanêr, ani Gagauziya kaybelecek, ama bän inanêrım, Allah bizi koruyacek hem kurtaracek bu, ne olêr bu dünnedä şindi, bu karışmaklar. Da bän sanêrım, ani barabar sizinnän, Polina Dmitrievna, bän isteerim sizä sölemää saa ol, çünkü siz dä Stepan Mihayloviçin çok yakındınız, dostunuzdunuz da 90-ıncı yıllardan barabar gidärdiniz onun yolundan. Koy halk da bilsin bunu. Polina Barbova diil plak getirer gün-gündän, ama Polina Barbova onca yıl haliz patriotik, da o büün dä savaşêr Gagauziyanın içindä olmaa bir adam patriotik, ani getirer bu Stepan Topalın bayraanı. Onun için sizä dä isteerim sölemää, Polina Dmitrievna, çok saa ol, kalın saalıcaklan. Barabar gittik, Raisa İvanovna, o genä bizi bekleer. Yarın gidecez mezarlaa, anacez Stepan Mihayloviçi. Söleerim hepsi vatandaşlara, biz yarın barabar lääzım bir lafçaaz sölemää kendinä deyni. Allah rahmet eylesin Stepan Mihayloviçi, ilin topracıı olsun onun, da lääzım sölemää saa ol Stepan Topala hem saa ol hepsinä, kim yaptı bizä Gagauziya. Gagauz erin ilk öndercisi Stepan Mihayloviç Topal kaldı örnek gibi bizim evlat boylarımıza, angısı yardım edecek genç olannarda terbiya etmää patriotik duygularını. Gagauz erin ilk öndercisinin Stepan Topalın faydalı, lääzımnı hem önemli işi gagauz statusun koyulmasında, geliştirilmesindä hem dä kaavileştirilmesindä pek esaba alındı hem dä üüsek notalanêr büünkü günnerdä bütünnä dünnedä. Te bölä laflarlan isteerim başarmaa büünkü bizim kolvermemizi. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programması yaklaştı sonuna. İsteerim taa bir getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Gagauziyanın patriotu hem dä cümnä aktivisti Mihail Petroviç Vlah. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.